Jaha Bhagavata Pada Vaishnavera Stane Anta Asrayakara Chaitanya Chara Bhagavata Pada Vaishnavera Stane Anta Asrayakara Chaitanya Chara Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Yasodhana
Chandra Ji ki jai, Shri Radha Gopal Ji ki jai, Shri Radha Rasa Ji ki jai, Shri Shri Jagannath Balaram Subhadra ki jai, Shri Shri Gaurani Tai ki jai, Jai Jai Srila Prabhupada ki jai, Srila Gurudev ki jai. All glories to Shrimad Bhagavatam, all glories to Shrimad, all glories to Shri Guru and Shri Gaurani. Nitai Gaura Premanandi Hari. Omagyan Timirandasya Gyananjana Salakaya Chakshurun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhaktale Srimate Bhaktivedanta Swaminite Namine. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharini Nirvishesha Sunyavadi Pachatyadi Satarini. Narenam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devi Saraswati Vyasam Tato Jayam Mudidare. Nastaprayeshva Bhadreshu Nityam Bhagavata Srivaya Bhagavati Uttama Sukhe Bhaktir Bhavati Naistiki Vede Ramayane Chaiva Purane Bharate Tata Adavante Samadhischa Hari Sarvatra Giyate Mukam Karati Vachalam Angam Langayate Girim Yatripatamaham Vande Sri Gurun Dinatarini Paramananda Madhava Paramananda Hemadava Padunga Luci Makaranda Venyam Vastamatra Vastu Shivadam Tapatrayan Mulana Srimad Bhagavate Mahamuni Krite Kim
Brahma Pariswara Sadya Harjavarudya Tetra Kerti Bisusru Vikatsana Nigama Kalpata Rauriganitam Palam Sukam Kadam Rikadra Samyita Vivata Bhagavatam Rasamayam Mukra Hura Sika Bhuibhaukaha Yasyam Vaisremanayam Krishne Paramapurushe Bhakti Rupadyate Pumsam Sokama Mayapaha Srimad Bhagavatam Puranam Amalam Yad Vaishnavam Priyam Yasmin Paramamam Syam Ekamamalam Gyanam Param Gyate Tatra Gyana Viraga Bhakti Saitam Naishkarmyam Aviskritam Tapsram Supatam Vicharana Para Bhaktyam Vimunchena Raha Artayam Brahma Sutranam Bharatarta Vinirnaya Gayatri Vasarupaso Vedatam Parimbrimitam Sarva Vedihitihasanam Saram Saram Samudritam Sarva Vedanta Saramhi Sri Bhagavatam Isyate Tatra Samrita Triptasya Nanyat Prasya Rakitvaci Krishna Bhakti Rasa Swaro Sri Bhagavato Kati Veda Sastra Haite Parama Mahatma Kati Veda Upanishade Yata Kichu Haya Yesu Trinero Visaya Vachana Bhagavate Selo Loke Nibandana Sutra Kela Rasa Mayavadi Vasasrile Ayasala Chaitanya Charya
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Sri Chaitanya Chandrayo Namo Namaste. Sri Chaitanya Chandrayo Namo Namaste. Sri Chaitanya Chandrayo Namo Namaste. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Dharma Pradita Ketavatra Paramunirma Saranam Satam Wedyam Vastamatra Vastu Siladam Tapot Prayan Mulana Srimad Bhagavate Mahamuni Krite Kim Wapari Swara Sadya Raja Awaru Diate Prakrativi Susrubi Statsana. Completely rejecting all religious activities, религиозную деятельность, Бхагавата Пурана проглашает абсолютную истину, которую способны понять те преданные, чьи сердца безупречно чистые. Dengan menolak sepenuhnya kegiatan keagamaan yang bermotifkan keinginan materi ataupun pemuasan indria, sepenuhnya ditolak di dalam Srimad Bhagavatam ini. Jadi Srimad Bhagavatam ini menegakkan kebenaran yang tertinggi, yang hanya dapat dimengerti oleh para penyembah yang sudah murni sesuai itu artinya bahwa понятно тем, кто является независимым преданным, Нирмансаранам Сатам. Jika kita masih memiliki rasa iri hati, maka walaupun kita terus mempelajari Bhagavatam, kita akan mengerti есть зависть, даже если он читает, изучает Шримад Бхагаватам, не сможет понять смысл Шримад Бхагаватам. The highest truth is reality distinguished from illusion for the welfare of all.
Высочайшая истина — это Jadi, реальность, juga menegakkan отличная kebenaran от tertinggi. иллюзии. Ya, apa itu kebenaran tertinggi? Kebenaran tertinggi adalah Итак, что такое высочайшая истина? yang berbeda Высочайшая sepenuhnya истина — это верховная dengan личность Бога. apa yang disebut realitas dunia material ini. Apa yang kita И эта lihat sebagai способность различать, что yang является real di реальностью, material ini а что sebenarnya является khayalan. иллюзией. Ya. Hanya satu-satunya yang real Что реального в этом материальном мире? adalah segala Лишь иллюзия. sesuatu yang berkaitan langsung dengan personalitas Tuhan Yang Maha Esa, Sri Krishna. Единственная реальная вещь — это связаться, Kebenaran обрести связь с Верховным are Господом progress Кришной. the threefold mysteries. Jadi Srimad Bhagavatam ini jika kita Это высочайшая истина, способна искоренить тройственное страдание. satu guru Vaishnava, Так, если maka кто хорошо dengan изучает mudah Шримад Srimad Бхагаватам Bhagavatam ini под akan руководством истинного mencakup Садгуру tiga jenis Вайшнава, penderitaan material. Apa yang то disebut человек dengan легко будет penderitaan преодолеть material тройственные страдания. adalah adibautika Каковы klesa, тройственные страдания? adhyatmika klesa, Атхибаутика клеша, dan адьятмика клеша klesa. и атидавика клеша. Adibautika klesa artinya penderitaan yang kita Adibautika alami di klesa dunia material означает ini disebabkan oleh страдания makhluk lain. Ya, bahkan yang от других живых существ, penderitaan pada kita. даже от москитов, Itu contoh kecil saja. которые они причиняют нам страдания. Makhluk hidup yang lain, bahkan ataupun orang lainnya yang juga memberikan penderitaan pada kita. Dan yang kedua disebut Также adhyatmika, страдания других людей возможны. penderitaan yang А второй — это disebabkan адьятмика. badan dan pikiran kita sendiri. Адьятмика клеша — это Dan страдания, kemarin вызванные di телом и умом. apa namanya, 2 hari yang lalu di kelas pagi di Mangala Sadana pagi. Ya. Итак, Yang membacakan di sana 2 дня awan назад mana. Ya. Dan di sana я читал как раз об Авантика Брамане во время утренней лекции. hal yang sebenarnya yang Так menyebabkan Авантика Браман kita сказал, di dunia material ini bukan tiga sifat alam, что заставляет нас страдать в этом материальном мире. Ya. Это не тройственное страдание на самом деле. Мы не из-за тройственных страданий страдаем в этом мире. Disebabkan oleh pikiran kita. На самом деле, из-за чего мы Karena pikiran kita страдаем? Мы страдаем только из-за terhubung своего ума. dengan indria-indria dan objek-objek indria. Dan terus menerus что kita наш mengembangkan keinginan untuk menikmati Всегда соединен с материальными чувствами. kita akan menderita di dunia material ini. Karena itu pikiran sebagai raja daripada Таким образом, indria. Ketika dia мы обретаем mengendali kecerdasan dan ya, keberadaan kita sebagai jiwa, sebagai roh, ya, yang И merupakan поскольку этот ум всегда находится Tuhan Yang Maha Esa, ketika kita mampu menggunakan контролем pikiran kita sepenuhnya di dalam pelayanan bakti kepada Tuhan Yang Maha Esa, разума, если этот ум под контролем разума, то живо может использовать этот maka ketika разум в служении Господу pikiran akan tenang dan под руководством истинного pikiran Вайшнава. juga akan mengantarkan kita menuju pembebasan. Dan itu di dalam Bhagavad Gita bahwa karena pikiran menyebabkan orang, Таким образом, ум karena pikiran сможет привести нас к menyebabkan освобождению. orang mencapai И pembebasan. это в Бхагавад-гите говорится, что ум освобождает нас. И Srimad Bhagavatam ум yang также sangat нам страдания порабощает Srimad нас. Bhagavatam compiled by great sage Lavya Это Sadeva. прекрасный Бхагавата Пуран, составленный великим мудрецом Вьясадевой в пору его духовной зрелости, вполне Jadi достаточно, Srimad чтобы Bhagavatam yang познать Бога. sangat indah ini disusun oleh Sila Vyasadeva dalam kematangan spiritualnya. Ya. Dan cukup untuk memberikan Этот Шримад Бхагаватам был составлен Вьясадевой в пору его духовной зрелости. Artinya apa? Bahwa hanya Это вполне достаточно, dengan чтобы принести нам реализацию. Что это значит? mendengarkan Просто изучаешь Шримад Бхагаватам, satu guru Vaishnava. просто Dan слушаешь ketika Шримад kita Бхагаватам memahami Bhagavatam от ini dengan истинного baik, Вайшнава, саду. maka Srimad Мы Bhagavatam сможем ini понять хорошо Шримад Бхагаватам. memberikan kita Dari Srimad Bhagavatam kepada Krishna. принесет нам Tuhan yang осознание, benar. реализацию Кришны. Осознание Кришны. Полное What is осознание need Бога. of any other scriptures? Jika kita Так разве dengan нужны для этого другие писания? ini dengan baik,
Apa perlunya kita mempelajari Так, зачем? sastra Veda yang lainnya? Итак, Karena изучая semua Шримад sastra Бхагаватам, Veda dimaksudkan мы уже не нуждаемся в других писаниях, потому что untuk во kita всех других писаниях, melayani все другие писания предназначены, чтобы понять Бога, чтобы мы могли служить вместе с Бхакти. Maharaj hanya dengan mendengarkan Srimad Bhagavatam dengan penuh perhatian. Даже здесь Парикшна Махарадж говорит, просто слушаешь Шримад Бхагаватам внимательно, Dia mencapai Шукадева kesulitan Госвами, dia mencapai dunia rohani, pulang ke dunia rohani. мы обретаем Dan di sisi совершенство lain, жизни. ya, С другой стороны, Sukadeva Goswami hanya dengan menyampaikan Srimad Bhagavatam, maka beliau juga mencapai kesempurnaan yang sama. Nah, ini смотрите, Шукадева Госвами просто рассказывает Шримад Бхагаватам, достиг совершенства, того же самого совершенства. Bukan hanya apa namanya sekadar В этом стихе говорится, что он menarik дает perhatian высочайшую истину. Sudah ada bukti. As soon as one attentively and submissively hears Здесь говорится, как только человек by внимательно this culture of и смиренно начинает слушать наставления within Бхагаватам, Верховный Господь сразу утверждается в его сердце. adalah bahwa segera setelah kita dengan penuh perhatian, ya, as soon as one Как только artinya seseorang ataupun kita semua, человек ya, dengan penuh atentif, начинает dengan внимать penuh и смиренно submissive, слушать наставления dengan penuh Бхагаватам. kerendahan hati. Jadi dua kata ini sangat И penting. здесь говорится смиренно или Ketika покорно, kita mendengarkan submissive. Srimad Bhagavatam, Здесь itu два слова крайне dengan важны: sikap внимательно yang sangat и смиренно и покорно. bukan dengan sikap bangga, Это значит, что Шримад Бхагаватам нужно слушать чем правильное настроение, очень смиренно. Не с гордостью, не с вызовом. dengan kerendahan hati, dengan penyerahan Так мы diri, должны слушать Шримад Бхагаватам. dan kemudian dengan atentif, dengan penuh perhatian. Ya. Dan sikap ini yang Jadi ditunjukkan глубоким oleh вниманием. Sri Maharaj ketika beliau mendengarkan Srimad Bhagavatam. И Karena itu это показал Парикшна Махарадж такое отношение, показавшее Парикшна Махарадж, когда он слушал Шримад Бхагаватам. Поэтому он получил милость от своего гуру Шукадева menggunakan Госвами. dua sikap ini, submissive dan attentively, И мы тоже, mendengarkan pesan-pesan ajaran-ajaran dari Srimad Bhagavatam ini, если мы yang merupakan можем практиковать riwayat pengetahuan atas personalitas Tuhan Yang Maha Esa, эту истину, maka Tuhan слушать внимательно, akan ya establish, artinya тогда мы akan сможем тоже развить berada dengan настроение. mantap di dalam hati kita. Dia akan bersemayam di dalam hati kita. И Кришна войдет в наше сердце и будет оставаться в Sekian нашем yang сердце. disampaikan untuk Srimad Bhagavatam. Ya. Dan kemudian jelaskan Yahoo Bhagavatam. Это то, что относится к славе Шримад Bhagavatam. Go and approach a Vaishnava Gaurapriya Jana, ya, and devotee of Gaurava Prabhu. Anda hendaknya segera datang ataupun pergi mendatangi seorang Vaishnava Gaurapriya, Его Бхагавата Пада Вашнава Канташрая. yang merupakan Srimad Gaurava Prabhu. Иди и обратись к Вайшнаву. Dia devotee of Gaurava Слушай Prabhu. Бхагаватам. Terima kasih Вайшнава Gaurava есть Prabhu. любовь к сочетанию Махапрабху. Это Belajar dan проговорение mendengarkan сочетания Srimad Махапрабху. Bhagavatam dari beliau dan sepenuhnya Итак, berlindung учись у pada него. kaki Padma Sri Chaitanya Mahaprabhu. Ekanta Asraya. Прилежащего его лотосных стоп Dan Чайтаньи kenapa Махапрабху. ketika kita harus mendengarkan Srimad Bhagavatam ini dari seorang Vaishnava, Gaurapriya Jana, penyembah terkasih Sri Gaurava Mahaprabhu. Dan kenapa juga di sini jelaskan Почему мы kita должны harus слушать Шримад Бхагаватам от Гаураприя Джаны? Padma Sri Chaitanya Mahaprabhu dalam usaha kita untuk mengerti Srimad Bhagavatam. Почему говорится здесь, что мы должны принять прилежащее Sudah сочетание Gurudev Махапрабху? menjelaskan, Чтобы Padma Sri Chaitanya Mahaprabhu memberikan kita слушать Шримад Бхагаватам. Шрила Гурудев сказал, dan Srimad Bhagavatam ini tidak berbeda сочетание dengan Махапрабху Krishna. дает нам бхакти. Ya, Bhagavatam ini adalah wibu, adalah Krishna sendiri. И этот Шримад Бхагаватам не отличен от Кришны. Dan untuk mengerti Krishna, Dan sam Krishna Krishna. yang bisa dimengerti dengan bhakti, bhakti amama vijanati. Dan begitu pula untuk mengerti Srimad Потому Bhagavatam, что Кришну можно понять только с помощью бхакти. dan bhakti itu diberikan oleh
Sri Chaitanya Mahaprabhu melalui pengucapan nama suci. Таким образом можно понять Шримад Бхагаватам только с помощью бхакти, воспевая Святое имя. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Рама, Харе Рама. Bhagavata Janamani Seyawana Sama Бхагавата Джана Para Мани, Sasta Ace Janme Janme Prabhu Sam Yama. Siapapun yang tidak menerima kebenaran Srimad Bhagavatam ini tidak lebih baik dari para Neca dan Yawana. Dan mereka ini pantas untuk ditangkap oleh Yamaraja ataupun dihukum oleh Yamaraja penjelmaan demi penjelmaan. Ya. Бхагавата Джана Мани, Сиджавана Сама, Тарашаста Чиджаме, Джана Прабхуджи. Человек, не почитающий Шримад Бхагаватам, ничем не лучше Яваны. Его будет жизнь за жизнь наказывать Ямарадж Kita tidak ingin на адских планетах. hukuman di neraka, ya, kita harus menerima Если мы не хотим, чтобы нас наказали на адской планете, мы должны принять Шримад sehingga Бхагаватам. kita dapat mengerti dengan baik dan menyimpan Krishna di dalam hati kita. Ya. Таким образом мы можем поместить Кришну в свое сердце. Dijelaskan, kita diajarkan bahwa karena Krishna, apa Bhagavatam tidak berbeda dengan Krishna. Jadi untuk mempelajari Поскольку Srimad Шримад Бхагаватам не отличен от Кришны, menyampaikan pujian pada Srimad. чтобы изучать Шримад Бхагаватам, мы должны прославлять Ya, Шримад Бхагаватам в dengan первую mudah, очередь. ya, bermurah hati untuk memberikan karunia kepada kita. Таким образом мы прославляем Шримад Бхагаватам перед лекцией, Ya. чтобы он пролил милость на нас. Bhagavatam disampaikan oleh Srimad Prabhupada Swami, tapi beliau karena ada kesibukan, beliau Итак, в это утро uh, Кавичандра Свами Махарадж должен был давать лекцию. pelayanan ini. Он Kita akan baca дал мне это служение bab 7, прочитать лекцию Шримад bab Бхагаватам. 17 Srimad Bhagavatam skanda 8. Skanda 8 jilid 3. Tuhan Читаем Шримад Бхагаватам, sebagai песня 8, Buddha Aditi. глава 17, текст 1. Так, Верховный Sri Господь Suka захотел стать сыном Uvaca Адити. Sri Suka Uvaca Iti Ukta Saditi Rajan Swa Bratra Kasyapena Vae Anvatistat Pratam Idam Dwadasaham Antandrita Sri Sukha Uvaca Ityukta Saditi Rajan Ityukta Saditi Rajan Swabarta Kasyapena Vae Swabarta Kasyapena Vae Anvatistad Vratam Idam Anvatistad Vratam Idam Dwadasaham Antandrita Dwadasaham Antandrita Sri Sukha Uvaca Ityukta Saditi Rajan Swabhatra Kasyapena Vae Anvatistad Vratam Idam Dwadasaham Atandrita. Sri Sukha Uvaca
Swabhatra Kasyapen Hawai Anvatistat Pratham Idam Gadashaham Matandrita Shishukavacha Ityukta Saditi Raja Abhadra Kashyape Navai Vatishta Pratham Nidam Radashaham Matandrita Dan Ulangan 17. Sri Suka Uwaca Ityukta Saditi Raja Swabhatra Kasyape Navai Anvatistat Pratham Idam Dwadasaham Patandrita Sri Suka Waca Sri Suka Goswami berkata, Iti Shishukavacha Shishukadeva Goswami сказал, идти, так, Ukta setelah diberi petunjuk научная, perempuan tersebut она, Aditi Адити, Rajan Раджа, О О царь Свабхадра, своим мужем, Kasyapena Кашьяпе, Kasyapa Muni Кашьяпе Wai Вай, memang поистине, dengan cara yang sama соответствующим образом, Artistat melaksanakan Атиштат выполнял Pratam Idam Pratam Idam. tata cara ritual Payovrata ini этот ритуал Пайврату, Dua Dasam Aham Вадашахам, selama 12 hari 12 дней, Atandrita tanpa Атандрита, rasa malas. усердная, Terjemahan Sukadeva Goswami berkata, Шукадева Госвами сказал, setelah Sabiti menerima petunjuk-petunjuk dari suaminya Kasyapa Muni, получив совета своего мужа, Кашьяпа Муни, ia melaksanakannya tanpa rasa enggan. Адити стала прилежно следовать всем его наставлениям. Demikianlah ia mulai menjalani tata cara ritual Payovrata. И таким образом исполнила Пайврату. Pembahasan dari Yang Mulia dan Dr. Yohanes Комментарий его божественной милости Ача Бхактивинода Свами Шри untuk Прабхупады. dapat mencapai kemajuan dalam bidang Чтобы apapun, совершенствоваться, khususnya dalam чем-либо, kehidupan spiritual. особенно в духовной жизни, Petunjuk yang diberikan oleh sang нужно pengajar неукоснительно garis miring следовать guru авторитетным harus наставлениям dilaksanakan учителя. dengan taat. Адити Aditi так menerapkan поступил. hal ini. Ia melaksanakan petunjuk-petunjuk suami sekaligus Она guru строго исполнила все наставления мужа, своего гуру. sebagaimana ditegaskan di dalam Weda. Yasya Ведическое предписание гласит, Yata Dewi Tata. Ясадеви Парабхактир Ятадеви Seorang murid Тадхакура. yang ingin mendapatkan bantuan dari gurunya agar Надо обладать полной верой в гуру, ia harus sepenuhnya yakin akan который kemampuan помогает ученику gurunya. духовно развиваться. Tapi selepas ia tidak mengindahkan petunjuk-petunjuk gurunya, Считающий себя ia независимым bersadar духовным учителем, menghadapi utopia пренебрегающий его dan наставлением, hanya mengikuti kemauannya sendiri, maka selepas непременно begitu потерпит pula неудачу. ia mengalami kegagalan.
Серва Aditi Садан, melaksanakan petunjuk Нагатику ibu Тоги, suami Адити dan неукоснительно istrinya следовал наставлению своего мужа, sehingga духовного dia учителя, mencapai и sukses. потому достигла успеха. Sri Sukawaca Ityukta Saditi Rajan Swa Baritra Kasyapena Vai Anawita Stita Pratam Idam Dwadasaham Atanjita. Sukadewa Goswami berkata, wahai Raja, setelah Aditi menerima petunjuk-petunjuk dari suaminya, Kasyapa Muni, ia melaksanakannya tanpa rasa enggan. Demikianlah ia mulai menjalankan tata cara ritual Payobrata. Nah, di sini di dalam sloka ini dan juga khususnya dalam penjelasan Srila Prabhupada. Di sini bukan Так как этот стих, в особенности комментарий Шрупады дает, например, каким образом dia Aditi, menginginkan untuk будучи mendapatkan женой, seorang putra. Dan bukan hanya sekedar putra, хочет, dia ingin mendapatkan чтобы у нее был сын, Tuhan sebagai putranya. не просто сын. Yaitu untuk Она хочет, чтобы Господь стал ее сыном, putra-putranya yaitu para dewa, karena selalu чтобы dikalahkan oleh защитить других ее сыновей, oleh полубогов. Asura, yang ketika itu dipimpin oleh Потому Bali. что полубоги, Ya. полубогов тогда Karena itu побеждали Асуру, демоны, и это было menginginkan seorang putra главный боль тогда доставлял Бали Махарадж. kepentingan dari para dewa atau Поэтому Адити хочет, чтобы у нее был dan сын, dia menyampaikan который сможет keinginannya itu защищать kepada интересы suaminya, полубогов. kepada Kasyapa Muni. Ya. Karena Kasyapa Muni juga adalah Итак, Адити говорит об этом, Кашьяпа Муни. Kasyapa Muni memberikan Поскольку petunjuk Кашьяпа Муни также предан Господу, untuk melakukan suatu pertapan yang disebut dengan он дает Payobrata. наставление Nah, bagaimana своей жене pertapan Payobrata itu dilakukan selama 12 совершить hari? тапасию, которая называется Пайоврата. Bagaimana tata caranya nanti dijelaskan lebih berikut. В течение 12 Tapi di sini juga дней, sudah jelas и ya это bahwa будет дальше объясняться, это Пайоврата. suaminya memberikan petunjuk untuk melaksanakan pertapan itu dan hanya dengan melaksanakan pertapan itu dan memenuhi apa yang diberikan Здесь petunjuk oleh наставление дается suaminya oleh Кашьяпа Kasyapa Муни, Muni, ее мужем. maka dia mencapai apa yang menjadi keinginannya. Nah, di sini setelah Благодаря этой врате она сможет исполнить все свои желания. Шрила Прабхупада говорит здесь в kemajuan комментарии. apapun yang ingin dicapai oleh seseorang di dunia material ini. Чтобы совершенствоваться в чем-либо, особенно в духовной жизни, Dalam bidang apa нужно harus dijelaskan? неукоснительно следовать авторитетным наставлениям духовного yang учителя. diberikan oleh sang pengajar atau guru pokoknya harus dilaksanakan dengan taat. Nah, di sini setelah program menjelaskan dalam bidang apapun, dalam bidang material atau dalam bidang spiritual. То есть здесь говорится Karena kalau dalam bidang material, в любой области, и в духовной жизни, и в yang материальной жизни sukses di также. bidang material, ya, ataupun Кто-то хочет достичь материального успеха, ya, ada jenjang pendidikan dari tingkat Особенности perguruan tinggi, bahwa в образовании, perguruan tinggi ada например, jenjang pendidikan yang есть lebih maju lagi, средняя школа, есть doktoral ataupun высшая школа. seperti itu. Orang tidak bisa Кто-то lakukan получает dengan профессию врача, ya, atau potong kompas atau istilahnya seperti itu dengan instan. Tidak bisa dilakukan dengan seperti itu. Dia harus mengikuti prosesnya dengan baik. Ya. Siapapun yang mengikuti prosesnya dengan Человек baik, не сможет получить keseriusan. достойный результат, если не будет следовать процессу правильно. Так или иначе, нужна серьезность. Srimad Bhagavatam tadi, ya, submission dan То, что говорится в Шримад Бхагаватам, ya, keseriusan dan ketulusan hati, серьезно и смиренно. maka akan mencapai tujuan itu. Ya. Begitu pula di sini dijelaskan oleh beberapa dalam bidang spiritual pun demikian. Если следовать этим двум принципам, Karena itu dalam setiap то langkah любое hidup, желание baik исполнится. spiritual Итак, maupun в material, духовной жизни то kita же самое. harus ada yang membimbing, Поэтому ataupun guru и в rohani. духовной
В жизни материальной жизни нам нужен руководитель. Ketika seorang murid dengan penuh ketaatan mengikuti segala perintah dan ajaran guru kerohaniannya, Когда ученик будет maka dia pasti строго akan следовать menjadi sukses. наставлениям своего гуру, духовного учителя, Nah di sini Он достигнет Aditi успеха. sendiri menjadi contohnya. Jadi dia Aditi Ya. become the Apapun yang diajarkan oleh suaminya, Здесь karena suaminya juga Адити menjadi guru принимает kerohanian, руководство. maka dia mengikuti dengan penuh ketaatan. Все, что Aditi сказал ей melakukan hal ее ini, mуж, artinya dia который также является menerapkan, духовным melaksanakan учителем, apapun yang diajarkan oleh suaminya. Адити будет Dia следовать melaksanakan этому, petunjuk-petunjuk ее желание suami, исполнится. sekaligus gurunya dengan taat. so Nah ini dengan taat ini very disciplined. ya So sangat Итак, penting она bagi kita. very important. Ya. Очень следовала очень строгой дисциплине, Segala perintah выполняя dan наставления мужа. ajaran И guru дисциплина kerohanian kita это dengan penuh крайне важно ketaatan, для dengan нас. penuh keseriusan, Ritual must be dengan penuh kerendahan hati, Следуем духовному pasti учителю, akan mencapai принимая sukses. дисциплину со смирением, Ya. то, Dan di несомненно, dalam мы Bhagavad достигнем Gita juga успеха. diajarkan Tarvidi Pranipatena, Pariprasnena Sevaya, Так, Padekshana Бхагавадгита также Kegyan, объясняет. Gyaninas dan Pradarshina. Тадвидхи пранипатана припрашнана Jadi, севая, Падакшанти тегьянам Untuk гиринастам mengerti дашина. kebenaran, untuk mengerti tentang Tuhan, understand orang Так, harus чтобы понять, mendekati seorang guru kerohanian. spiritual master. нам Ketika нужно bagaimana обратиться sikap к kita истинному mendekati духовному guru учителю. kerohanian, Our attitude sudah dijelaskan tadi adalah dengan И как нам kerendahan нужно hati dan обратиться, ketulusan, как мы должны себя keseriusan. вести. to the seriousness and Это описано Kemudian в bertanya kepada beliau шлоке dengan penuh hati. 1.1.2. Ya. Нужно обратиться Bukan смиренно bertanya tentang и masalah серьезно, ekonomi, внимательно и masalah, смиренно. ya, economy, bagaimana должны saya bayar hutang dan обратиться seperti itu. со Tapi всей kita bertanya покорностью. seperti Мы не должны ketika, спрашивать Sanatana по каким-то Goswami финансовым berusaha вопросам, bertemu как мне dengan оплатить Sri свои Chaitanya долги. Mahaprabhu. Yang beliau tanyakan adalah orang Как, menganggap saya например, itu orang Санатана Госвами и Рупа terkaya, Госвами встретили ya, Шри-Чайтанью bahkan Махапрабху. menjadi pejabat tinggi, О чем они Perdana спросили? Menteri. Tetapi saya Pak, tidak mengerti То siapa есть люди diri saya, считают меня dari очень mana ученым saya datang человеком. dan ya apa tujuan saya dilahirkan. Но да, даже я сам не Itu yang понимаю, кто я ditanyakan такой. kepada Sri Я не Chaitanya понимаю, какова Mahaprabhu. цель моей жизни. Amike, being asked siapa diri saya ini? И этот вопрос был задан Kemudian Шри-Чайтанью atas Махапрабху. pertanyaan itu, so by ya, Sri Chaitanya Mahaprabhu Sanatana memberikan Goswami. jawaban, Chaitanya ya, Mahaprabhu bahwa Anda ini И отвечая на adalah этот вопрос, pelayan Шри-Чайтанья pada Махапрабху Sri сказал: Krishna. servant of Krishna. ты являешься Dan вечным слугой Шри tujuan Кришны. Anda lahir di sini adalah untuk Taking birth. melakukan pelayanan kepada Krishna. Смысл твоего рождения в этом Karena материальном itulah мире kedudukan dasar kita dan itu приступить kewajiban к kita. служению, So that is заняться Dan служением kemudian Sri Chaitanya Кришне. Mahaprabhu Это твоя memberikan обязанность. pengetahuan lebih lanjut tentang proses bhakti ini. Sri Chaitanya Mahaprabhu given the further knowledge about the bhakti. Dan itulah yang harus И kita Шри-Чайтанья Махапрабху tanyakan после kepada этого guru. дал ему Ya, kenapa saya lahir di sini? полное Kenapa знание saya Бхакти. menderita di sini? Why I'm suffering? Ya, apa tujuan hidup saya ini? Почему я страдаю здесь? Maka guru akan Какова memberikan цель моей жизни? jawaban. Вот эти Dan вопросы мы bagaimana должны kita задавать keluar dari гуру. penderitaan material ini. Таким образом, Kemudian Гуру даст нам наставление, каким образом нам освободиться от setelah этих guru страданий. memberikan jawaban, memberikan petunjuk apa И yang после harus этого kita lakukan, Парипрашнена, apa yang harus kita kerjakan. после Dan Парипрашнена, itu после yang kita вопросов, lakukan, apa yang disuruh oleh guru itu yang kita lakukan. Itulah disebut sewa. That we do. That's heaven say. сева, служение, которое дает нам духовный учитель. Мы должны Salah mengerti выполнять эту bahwa севу. apa yang kita sampaikan То, kepada что guru yang ingin сказал kita нам сделать lakukan, духовный dan учитель. kita bisa menyampaikannya kepada guru. Oh, Мы не guru, должны oh, guru, maka saya неправильно ingin melakukan понять. ini. Saya punya rencana seperti ini. Ya, mohon karunia Anda agar saya dapat melakukannya dengan baik. Guru akan lakukan, ya, Не должно быть недопонимания. Мы не должны lakukan. объяснять Гуру Dan Деву. kita berpikir bahwa Я ini должен adalah это perintah сделать, я guru. должен сделать. We think like that. Ya, ini yang Просить disebut его cheating. милости. Kita menipu guru. И kita мы menipu потом diri будем думать, kita. это наставление гуру, но это не наставление гуру, это обман. Мы обманываем Karunia гуру, yang мы sesungguhnya обманываем adalah сами себя. ketika guru ingin melakukan apa Истинная yang милость состоит в том, что harus kita lakukan, walaupun itu mungkin bertentangan dengan apa yang kita inginkan, tapi apa yang menjadi keinginan guru itu yang kita lakukan. Itulah yang Истинная disebut милость karunia состоит в dalam том, arti yang sebenarnya. That is actually the truth.
Ya. что все, чтобы Karena ничего itu бы не ada пришло в daripada голову, bencana. если Hilang это dari не kripa ketika kita благоприятно melaksanakan для apa yang нас, diminta diperintah oleh guru, itu yang kita lakukan itu seperti kripa. Tapi kalau kita мы должны это menginginkan apa принять. yang ingin kita То, lakukan что dan то, kita чего желает minta cap гуру, dari это guru, крипа. Есть, itu у yang гуру есть два disebut вида dengan милости, wancana. крипа и ванчана. Kita sedang menipu diri kita sendiri, bukan guru yang Но если мы memberikan просто kehendak, хотим tapi получить kita menipu подтверждение diri от kita гуру, это sendiri. называется ванчана. Nah itu И juga мы просто pernah будем dijelaskan обманывать oleh себя. Guru Maharaj. И мы никогда не Pada освободимся waktu от страданий. biasa puja Это то, чему beliaunya меня учил Гуру Махарадж. setelah di Gajahgiri, kemudian merayakannya di Barampur. Ya, kebetulan kami juga diajak di sana dan Barampuri, beliau memberikan Гуру kelas. Махарадж также это Dan сказал ini yang beliau Шипачитани jelaskan Чакрапрабху. apa perbedaan antara Он kripa объяснял dan все эти daripada вещи. wancana itu. Он объяснял, в чем разница между крипой и ванчаной. Sebagaimana ditegaskan di dalam Veda, yasya dewi para bhakti yata dewi tata guru. Ya. Я седаю парабхактири. Seorang murid yang ingin mendapatkan bantuan dari gurunya agar sukses, ya harus sebenarnya yakin akan kemampuan gurunya. Nah, kalimat ini Для того, чтобы menunjukkan достичь bahwa успеха, bagaimana kita sebagai seorang murid у нас должна быть полная вера в гуру, hendaknya mempunyai keyakinan yang sepenuhnya kepada guru. который помогает Jangan pernah ada keraguan ученику sedikit развиваться. pun pada У нас должна guru. быть полная, tвердая вера в гуру. Karena У нас не itu должно dari быть никаких awal сомнений. kita diajarkan oleh Srila Prabhupada. Итак, с самого начала Hendaknya seseorang Шрила Прабхупада sangat учил нас, berhati-hati ketika memilih seorang guru kerohanian yang bonafide. Ya, jadi sudah Шрила Прабхупада diingatkan. сказал, что человек должен Ya. очень Karena itu kita mau быть ketika очень memilih guru, осторожным, ketika выбирая kita духовного учителя. keliru, ya, tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan, maka kita tidak mampu kemudian Если мы melaksanakan perintah выбираем guru kita karena kita неистинного tidak гуру, memiliki keyakinan yang kokoh. а Maka itu akan menjadi выбираем bencana. гуру Ya. Jangan sampai ada согласно murid menolak guru. нашим собственным желаниям. Почему иногда у нас не получается следовать наставлениям духовного учителя? Sedangkan guru itu adalah guru dalam У standar нас нет веры в yang гуру, benar dalam и поэтому ученик, он отвергает гуру в конечном счете. dan kita yang akan celaka gitu. Даже если этот гуру Di истинный, sisi lain juga из kalau истинной kita парампары, мы ditolak oleh отвергаем guru, такого guru. artinya мы kita tidak обретаем melaksanakan страдания. perintah guru dan selalu menyimpan dari apa yang beliau Если нас inginkan. отвергнет духовный Ketika учитель, guru menolak kita, maka itu juga celaka bagi kita, tidak ada tempat bahkan di dunia dimanapun itu jelaskan. Ya. Karena и itu потому что мы не sangat следуем penting sekali наставлениям kita. духовного учителя, то это Sekali станет saja, причиной наших seorang страданий. murid yang ingin Поэтому крайне mendapatkan важно bantuan понять все эти вещи. gurunya agar sukses, dia harus sepenuhnya yakin kemampuan gurunya. Ya. Kalau kita tidak yakin pada guru, lebih baik ya permisi, jangan ya, karena di dalam aturan hukum ISKCON ini ada waktu yang Итак, по законам ИСККОН diwajibkan ya bagi penerima yang baru. Ya, mereka berlindung pertama pada По законам ИСККОН новые преданные Srila Prabhupada. сначала Minimal должны 6 принять bulan, прибежище 1 tahun. у Шрилы Прабхупады. Первые 6 Kemudian месяцев setelah itu они setelah dia должны bergaul dengan находиться, para ulama dan они dengan должны принимать прибежище у Шрилы Прабхупады. guru-guru yang datang dan kemudian dia Они должны mengembangkan общаться с keinginan, преданными, ketertarikan с pada другими гуру. guru tertentu. И если у них Ya, разовьется dia dapat menyampaikannya привязанность, kepada интерес к какому-то гуру, kepada presiden tempat. Ya, bahwa dia ingin berlindung pada guru tertentu dan kemudian ya, они могут обратиться к старшим преданным или presiden президенту tempat храма, я хочу mengaturnya принять прибежище у dan такого-то mohon гуру. izin kepada guru untuk mengucapkan pranam Может быть, guru. президент храма устроит. Dalam kurun waktu itu dijelaskan Darshan boleh saling и- memuji, saling И также guru boleh он memuji может calon просить у гуру muridnya dan calon разрешение, murid pun чтобы boleh вы повторяли memuji пранама мантру. gurunya. Ya, В supaya течение ada 6 месяцев гуру будет проверять своего sahabat ученика, masing-masing memiliki ученик будет keyakinan, проверять своего oh гуру. betul, anak ini atau orang ini betul-betul ingin menjadi Таким образом, ya, каждый из calon них murid разовьет yang benar. веру в друг друга, доверие Dan разовьется. calon murid pun dapat mengerti, oh
selama saya berinteraksi dengan guru Духовный учитель dalam сможет guru понять, saya что ini, этот ученик saya на самом betul-betul деле terkesan, хочет принять меня своим tertarik гуру. lagi. Sehingga tumbuh keyakinan yang kokoh di dalam hati kita Поэтому, bahwa kita akan berlindung kepada если guru itu. разовьется Sehingga привязанность к dengan гуру, demikian ada interaksi yang baik dan saling memahami satu разовьется sama вера, lain. то мы Sehingga сможем ketika принять kita sudah решение diterima sebagai murid, kita точно, tidak bisa какого гуру я digoyahkan oleh хочу siapapun juga. получить посвящение. Karena sering kita mengalami И когда, pengalaman tertentu bahwa ketika seorang sudah berlindung если pada кто-то seorang уже murid tertentu, kemudian ada orang lain yang будет принят как ученик, то он уже не будет отвлекаться на другие вещи. Я испытал это на своем опыте. Если мы развиваем веру в какую-то гуру, но эта вера bahkan akhirnya dia слабая, ее можно поколебать, то таким образом мы наносим оскорбление гуру. di-reject oleh guru. И таким образом гуру отвергает его. 2-3 bulan belum 1 tahun sudah di-reject. Artinya kekeliruan kita. Dan kenapa kita mau То есть гуру apa namanya, menerima pengaruh guru? приняли на 3 месяца, а потом после инициации через 3 месяца отвергли. Dan kita di dalam keluarga besar ISKCON ini kita harus saling membantu. Потому что мы приняли гуру под влиянием Ketika других. Итак, у нас ISKCON — это большая семья, нам нужна помощь других, помощь seorang друг guru di друга. dalam ISKCON ini, kita hanya membantu penyembah itu. Нам уже известно, что mengembangkan этот keyakinannya. человек уже принял прибежищу конкретного гуру, мы должны помочь ему Sehingga dia bisa развить веру в этого гуру, melakukan tugasnya, melayani gurunya dengan baik, sehingga dengan demikian dia mencapai sukses. Dalam hubungan dengan guru dan Чтобы он murid мог ada tetap melakukan помочь pelayanan dengan baik. нам достичь успеха. Jika kita dalam keluarga besar ISKCON ini kita bisa saling И в этих отношениях можем хорошо совершать служение. kehidupan spiritual kita. Если в этой большой семье ISKCON мы можем помочь друг другу, Dan jangan наша berpikir духовная bahwa жизнь и с обоих сторон будет успешной. Kita di dalam keluarga besar ISKCON Не ini надо harus думать, mengerti bahwa почему этот преданный не принимает прибежище у selain моего guru гуру. diksa kita, У нас большая dalam семья keluarga ISKCON, мы besar должны это ISKCON понять. ini, guru-guru yang hendaknya kita Принять terima sebagai нашего siswa духовного guru учителя. kita. Всех остальных духовных учителей мы должны принимать так же, как Шикша Гуру. И в духовном смысле нет разницы между Шикшей и Дикша Гуру. Потому что Дикша Гуру является воплощением милости Кришны. Кришна Крипа Шри Бхакти. Ketika seorang calon murid menginginkan untuk kembali kepada Krishna, maka Paramatma yang ada di dalam hatinya sebagai Chaitya Guru, dia Когда menjadikan ученик dirinya menjadi guru yang menuntun dia lebih захочет lanjut отправиться домой обратно к Богу, то untuk Параматма, mencapai kepada Тачайте Krishna. Гуру. Jadi kalau kita mengerti filsafat ini dengan baik, tata ini dengan baik, kita tidak akan pernah membedakan. Oh, Тогда si A ini gurunya si A, Параматма si B, поможет ему guru B, достичь этого gurunya гуру. si И B. так должны понять Itu bukan guru философию. saya. Мы должны Ini не adalah проводить guru saya. различия. Этот гуру принадлежит этой линии, этот гуру принадлежит той линии, а это ученик такого-то гуру, а это Guru ученик saya, beliau такого-то dalam гуру. perwujudan dan Paramatma juga. Ya. Guru si B, Мой гуру guru A, guru B, не отличен beliau от adalah Параматмы. perwujudan dan Paramatma yang ada di dalam hatinya. Apakah Другой гуру Paramatma yang ada di dalam также hati A является dan hati B воплощением itu Параматмы. berbeda? Hah? Есть ли какая-то разница между этой Параматмой и той Параматмой? Ya satu. Параматма только одна. Manifestation from Krishna. Ada perwujudan dari Krishna sendiri. Это проявление Кришны. Karena itu baik, ya, perwujudan Paramatma yang dari si A ataupun perwujudan Paramatma di hati si B adalah sama-sama adalah guru yang sama. Или проявление Параматмы для кого-то другого, это то же самое. Так почему мы должны видеть разницу? Поэтому
Karena Мы должны dia datang, одинаковое bagi почтение satu выражать и memberikan Шикше, и Дикше pengetahuan Гуру. rohani. Siksa guru datang juga memberikan pengetahuan rohani. Ya, tidak ada Дикше Гуру siksa guru приходит, ataupun дает guru духовное A, знание. guru B akan mengajarkan hal yang berbeda. Tidak, tidak pernah kita selama kita saya Нет mengikuti такого, ISKCON ini, ya. что Tidak pernah гуру saya mendengarkan дают bahwa guru A наставления datang по-разному. mengajarkan Разные вещи, вернее, дают. harus begini, guru B datang mengajarkan yang lain. На atau моем опыте в jangan Искон я mengucapkan никогда mantra atau apa не dan видел, sebagainya. Dia чтобы mengajarkan hal этот yang гуру или sama. тот гуру, чтобы они Cuma давали ajarannya разные juga sama dan наставления. melangkah Bhagavad Gita dari Они все учат одному и тому же. Источник один — это Бхагавад-гита и Бхагаватам, и учение Шрилы Прабхупады. Так что нет никакой разницы. Inilah yang perlu kita bangun bersama-sama untuk kita maju bersama-sama di dalam bakti ini. Tetapi Это сознание dia tidak mengindahkan должны petunjuk-petunjuk развить guru, biasa вместе, berkata чтобы naga di продвигаться на пути бхакти. dan hanya mengikuti kemauannya Поскольку sendiri, maka ученик selepas начнет itu думать pula ia mengalami kegagalan. Ya. Независимо, Ketika kita tidak lagi mengikuti perintah guru kerohanian kita пренебрегать dan наставлениями гуру, melakukan и все sesuai dengan kehendak он kita непременно sendiri, потерпит неудачи, и maka все pasti просадам kita приведет к akan итогу. mencapai kegagalan. Ya. Итак, если мы пренебрегаем наставлениями духовного учителя Jadi, и действуем Srila независимо, мы Prabhupada потерпим неудачу. menjadi contoh bagi kita. Ketika beliau diberikan perintah Подобно oleh тому, guru beliau, oleh Srila Bhakti Шрила Прабхупада, он стал Saraswati, примером для нас. untuk mengajarkan pengetahuan ini ke dunia Когда barat. он получил Dan beliau наставление от melaksanakannya, Бхактисиданта Сарасвати Такура mempersiapkan проповедовать dengan это знание sebaik-baiknya. западному миру. Dan akhirnya ketika beliau pergi ke dunia barat dan mengajarkan pengetahuan Он ini, очень хорошо maka beliau подготовился, menjadi sukses penuhnya. и он отправился проповедовать на Запад, Dan и он begitu достиг pun успеха. murid-murid Srila Prabhupada. Точно Dan таким же beliau образом ученики Шрилы melaksanakan Прабхупады. perintah dan ajaran Prabhupada dengan sebaik-baiknya. Karena itu pengetahuan ini berlanjut terus sampai Итак, sekarang они dan juga следовали dilaksanakan учению Шрилы Прабхупады. 10.000 tahun yang akan datang. Ini akan berlanjut terus ketika semua И это murid-murid знание, di dalam ISKCON ini mengikuti perintah dan ajaran guru оно будет kerohanian продолжаться. masing-masing, ya, dengan sebaik-baiknya. Karena 10 guru тысяч лет. kita Оно masing-masing будет продолжаться, если mengikuti ученики ajaran будут следовать Prabhupada, perintah наставлениям Prabhupada своего dengan духовного sebaik-baiknya. учителя. Потому что наш духовный учитель также строго следовал наставлениям Шрилы Прабхупады. И это называется парампара. И это знание будет продолжаться. Jadi banyak contoh yang dijelaskan di dalam Veda bagaimana Есть множество seorang примеров, murid mengikuti которые perintah guru уже kerohanian указаны в dengan Ведах, sebaik-baiknya, maka dia mencapai sukses. образом ученик строго следовал наставлениям духовного учителя и достиг успеха. Aditi melaksanakan petunjuk-petunjuk suami dan guru spiritualnya dengan sangat taat sehingga ia mencapai sukses. Адити очень строго следовал Aditi наставлениям своего melaksanakan apa yang духовного diberikan учителя, petunjuk oleh неукоснительно следовал наставлениям своего мужа, духовного учителя, поэтому dan достиг dengan успеха. ketaatan melakukan Здесь говорится, что Адити очень неукоснительно, очень строго следовал наставлениям apa своего yang мужа, dia поэтому она достигла успеха. dia mendapatkan putra. Что за успеха она достигла? Tuhan menjadi putranya, menjadi wamana dewa Она обрела сына. yang dapat Сам melindungi Господь semua стал ее para сыном. dewa dan menaklukkan Bali Mahara. Ya, seperti itu. Kelanjutan ceritanya. Этот сын смог защитить ее от полубогов Jadi inilah и, contoh yang sudah и diberikan. победить, Ya. взять в плен Бали Bagaimana Махараджа. kita hendaknya Это пример mengikuti дается, perintah dan ajaran guru kerohanian kita dengan sebaik-baiknya. как строго мы Ya, должны dalam следовать hubungan ini, наставлениям saya своего гуру, menceritakan духовного учителя. sebuah cerita kecil yang В связи diajarkan с этим oleh я хочу guru. рассказать одну историю, которую Jadi, рассказал мне также ada мой seorang Гурудев, Шрила Гургавита Свами Махарадж. yang menjadi Жил был один penasihat астролог. raja dari sebuah kerajaan. Ya, jadi Он был советником dia царя. seorang ahli. Ya, jadi, tapi kemudian И этот dia астролог был sudah очень tua, ya, опытным.
Nah, dia dipanggil oleh raja untuk Но он datang состарился. menghadap ke istana. Gitu. И Tapi karena dia sudah tua, царь maka dia позвал его. menyuruh putranya untuk И Острог так mewakili, состарился, ya, untuk melaksanakan tugas что он itu. сказал своему сыну, Dan tentu saja чтобы juga он, putranya sudah как dilatih его представитель, пришел к oleh царю. ayahnya, ya, bagaimana melakukan Конечно, kalkulasi отец yang уже sesuai dengan обучил сына apa yang sudah проводить diajarkan. расчеты, Ya. каким Dan образом kemudian ketika dia все sudah sampai di рассчитывать istana, ya, согласно астрологии. jadi sang raja ingin menguji Астролога apa пришел namanya anak ini во apakah дворец, betul-betul dia sudah belajar dari и царь решил его ayahnya проверить. ataupun juga sebagai gurunya seperti Этот itu, сын на самом деле ataupun всему hanya обучился у своего отца или нет. ya sebagai murid yang tidak pantas seperti itu. Ya. Kemudian На sang самом деле raja обучился memegang своего sesuatu отца. di tangannya gitu dan menyuruh anak itu, Итак, царь, kalau чтобы проверить kamu его, он что-то спрятал в своей buat руке. perhitungan ataupun kamu apa namanya prediksi apa yang ada di dalam Он сказал, saya ini. попытайся рассчитать и предсказать, что сейчас находится у меня в руке. Kalkulasi ataupun perhitungan dan sebagainya И сын sesuai астролога dengan apa yang telah стал diajarkan что-то oleh рассчитывать, orang tuanya. Ya. Kemudian dia mulai согласно тому, как ya, учил его отец. pertama, oh di tangan Anda ada sebuah benda yang bentuknya bulat, ya, dan sebagainya. Yang berangsur-angsur dia seperti itu. Так, в твоей руке что-то овальное. Ya, itu sang raja yang mulai. Царь сказал, Tapi anak itu да, mulai да, да, bangga. это так. Ya. Karena dia seolah-olah sudah menguasai semuanya. Kemudian dia И сын астролога загордился. meletakkan pulpen atau pensil dan kertasnya dan kemudian dia mulai membuat perhitungan menurut pikirannya sendiri. Ya. Kemudian dia ditanya lagi oleh sang raja, akhirnya jawabannya mulai kacau dan akhirnya menyimpang jauh. Ya. Делать расчет Dari уже apa yang sebenarnya begitu. согласно Ya. своим прихотям. Dan akhirnya dia dapat dibuktikan bahwa kamu И itu он tidak дал pantas ложный ответ, как menjadi царь сказал, что он murid dari отклонился. gurumu. Karena kamu Его tidak ответ стал mengikuti apa ложным. yang diberikan petunjuk oleh guru, oleh ayahmu. И это стало Ya, хорошим ketika примером, kamu потому membuat что perhitungan когда sesuai ты не dengan apa следовал yang diajarkan oleh наставлениям своего guru, отца, oleh своего orang гуру, tuamu, ya, kamu hampir benar, ты отклонился. Но когда ты ya, рассчитывал memprediksi apa yang согласно ada di наставлениям dalam твоего agama отца, saya. ты сделал правильное Tapi предсказание. ketika kamu mulai, ya, memberikan jawaban atas segala pertanyaan yang saya sampaikan menurut Но когда ты angan-angan пытался pikiranmu, что-то itu semua предсказывать, kacau опираясь dan jauh dari apa только на свое kenyataan. измышление, Ya. то ты совершил ошибку, серьезную ошибку. Kita belajar, Guru Mata menyampaikan bahwa kita hendaknya, ya, mengikuti apa Из yang этого sudah можем diberikan сделать oleh урок, guru. Ya, kita tidak perlu menciptakan filsafat baru. что мы должны следовать тому, что сказал Itu наш saja гуру. estetis, karena itu Prabhupada mengatakan kenapa Мы должны просто следовать тому, Bhagavad как Gita оно есть. Prabhupada aja yang Prabhupada mengatakan bahwa Bhagavad Gita beliau estetis. Почему Apakah yang Шилпрапад lainnya сказал tidak Бхагавад-гита, estetis? как оно есть? Ya. Apa perbedaannya? Ini satu contoh. То есть, получается, Бхагавад-гита есть не как оно есть. В чем разница? Это маленький Apa пример. perbedaannya antara Может ли Bhagavad кто-то Gita это Prabhupada объяснить? atau ribuan Bhagavad Gita yang lainnya? В чем разница Hmm? между Бхагавад-гитой Шилы Прабхупады и Бхагавад-гитой кого-то другого? What is the difference? Шивас Пандит Прабху, можете объяснить? Whatever previous Acharya said, Все, что сказали предыдущие ачарьи, Шила Прабхупада просто представил Yeah, because Prabhupada explained в этой Yeah. Бхагавад-гите. every meaning Да, совершенно of верно. every Шила verse Прабхупада according объяснил to the real meaning. значение And also каждого when стиха Prabhupada explained also, 15-22. yeah, he explained accordingly. Шила Прабхупада Me- объяснил Yeah, the verse, the meaning of the verse more clear to us. стихов более ясное, Yeah. Jadi дал более ясное Prabhupada понимание. memberikan arti sesuai dengan apa yang dimaksudkan oleh Sri Krishna.
Шрила Прабхупада Dan дал kemudian ketika beliau объяснение. memberikan penjelasan, He giving the purpose. ya, penjelasan artinya untuk membuat pemahaman yang lebih jelas, yang The purpose means lebih clear tentang apa yang dimaksud oleh Bhagavan Sri Krishna. what does Karena itu beliau mengutip dari Дал para комментарий, acharya чтобы более terdahulu ясно yang sudah объяснить, memahami что juga. сказал Кришна в Бхагавад-гите. И understand. дал комментарий в соответствии Karena с itu beliau предыдущими tidak pernah ачарьями, чтобы было mengatakan понятно. menurut pendapat saya, menurut hemat saya. Therefore, he never said that it's according to me. Поэтому он никогда не говорил, что это согласно Beliau мне. selalu mengutip this, ya, menurut Srila Wiswanatha Cakrawati, menurut Sri Всегда Darso цитировал Swami, Шрила Вишванат Чакраварти Такуру, Шидара menurut Свами. Srila Bhaktivinoda Thakur, Bhaktivinoda menurut Srila Thakur. Bhaktisiddhanta. Beliau selalu, Здесь согласно Бхактисиданта karena Сарасвати. apa yang beliau jelaskan itu adalah penjelasan dari para acharya terdahulu digabungkan dan juga dari Все, что он объяснил, это было согласно предыдущим ачарьям. Ya. Tidak ada kita mendapatkan satu kata pun yang mengatakan menurut pendapat saya. Tidak. Prabhupada tidak pernah mengatakan pendapat beliau sendiri. Итак, ни одного Ya. His opinion. слова Dan ketika menjelaskan закреплено tentang согласно aham, мнению aku, Шрила Krishna, Прабхупады. yang berkata seperti itu, Когда он объясняет значение слова «ахам», beliau menjelaskan «я», bahwa itu adalah Krishna yang berbicara gitu, bukan orang lain. Что это Kalau означает? kita baca Bhagavad Gita yang это lain, Кришна сказал, это ya, не artinya какая-то sudah другая benar, личность. arti sopan, tapi penjelasannya oh ini bukan Krishna yang berbicara. See at the Bhagavad Gita. Мы можем Krishna sedang изучить другие Бхагавад-гиты, и там будет совершенно другое понимание этого слова. И, ага, там будет сказано, что это не Кришна, а это Don't understand about кто-то другой. Bhagavad Gita yang lain. Semuanya seperti itu. Karena dia memasukkan pikirannya sendiri ke dalam Bhagavad Gita. Мы можем попытаться прочитать другие Бхагавад-гиты, Ya, но seperti kalau в эти saya Бхагавад-гиты pernah belajar hukum juga. добавлены Mana умственные yang измышления. penafsiran menurut undang-undang atau menurut pembuat undang-undang itu ataupun Поскольку я также изучал право, dibuat oleh para pencari что kebenaran действительно seperti является правильным. para pembela Мнение advokat dan sebagainya. официально признанного права Undang-undang itu или sudah ada наши умственные penjelasan спекуляции. bakunya. this norm or law Yeah. is being made. It's already explanation of Dan itulah yang penjelasan itu yang benar. gitu. Слово «право», explanation. которое используется, слово «право», оно уже что-то объясняет само по себе. So we know that sometimes make the rules, but according to his opinion. Иногда люди какие-то выдумывают свои правила, но согласно своему собственному мнению. Apa yang kita pelajari harus ya di bawah tuntunan And that guru Это programnya. слово Dan sehingga означает, kita mendapatkan pemahaman yang что бы мы benar. ни делали, это все Dan должно быть sehingga под kita руководством juga dapat духовного учителя. melaksanakan. И тогда мы обретем правильное понимание. Sehingga dengan demikian kita akan mencapai sukses Таким dalam образом, можем perjalanan вести kita себя в соответствии kita. этому и достичь успеха в духовной жизни. Sukses just like I did, karena dia mengikuti Подобно тому, как apa Адити yang достигает успеха, diajarkan oleh потому что suaminya, dan она sekaligus всегда juga следует gurunya. наставлениям своего мужа husband and the chief. и духовного учителя, гуру. Kita akhiri sampai sini. Kalau ada pertanyaan, silakan. We end it there. Итак, мы остановимся здесь. Если какие-то вопросы, Oke, kalau tidak ada pertanyaan, kita akhiri sampai di sini. No questions. Srimad Bhagavatam Mahapurana ki jai. Jai Jai Srila Prabhupada ki jai. Srila Gurudev ki jai. Sisipad Kauchanda Swami Guru Maharaj ki jai. All glories to Srimad Devotees. All glories to Srimad Devotees. All glories to Sri Guru and Sisi Gauranga. Nite Gauru Premanandi Hari Gauru. Okay.